Halo, oke lah. Ini sebetulnya masih ada pemasangan transistor sama soket-soket. Tapi tak bikin video dulu. Cara tipe pemasangan setting bias. Ini trafo yang sudah saya siapkan untuk biasa uji coba rakitan baru. Kita pasang yang 12 volt penggerak relay, karena untuk coba ini cuma tak kasih kabel 2, tidak apa-apa. Terus kita pasang input ini potensio, tegangan simetris 15 CT. Ini menggunakan 7812 7815 sorry, sama 7915. Tegangan min sudah, speaker sudah, tegangan plus nanti setelah. Caranya untuk pertama kali sudah ready dan belum, plus jangan dipasang dulu, kita tancapkan. Tandanya relay sudah bekerja, LED sudah nyala. Setelah itu tegangan utama coba kita sentuhkan. Perhatikan. Nah, kalau cuma ada percikan kecil berarti rangkaian kita ini sukses. Terus kita mengetahui bias. Prop hitam kita taruh di ground CT bisa, tapi ini kok nggak bisa kenceng. Ground potensio juga bisa. Lalu kita cek. Dua 286 mA, kita naikkan sedikit lah. Terlalu adem, nggak amoh-amoh, kita putar sedikit. Nah, bikin 325 lah, 325. Terus yang ini, yang headset, headset sudah ketemu segitu. Nah, headset ini ketemu kecil enggak apa-apa, asal pada waktu lonjakan audio paling kencang itu tidak melebihi batas. Ya, coba kita cek audio. Aduh, tegang setrum kehabisan setrum laptopku.
ini bias headset, terus potensio kita tambah. Suara kenceng ini beban 15 kali 2 plus titer. Untuk low setnya tanpa input ini bisa kita tambah lagi. Kita bisa tambah lagi, misalkan menginginkan yang agak anget. Wah, bikin 400 lah biar ada anget. Ini yang plus yang main pun sama. Anyep adem loh. Ini baru menggunakan tegangan utama 060. Ya, kalau nanti dinaikkan 100 disetting lagi. Tonjokannya MJL, percaya deh. Sekian, terima kasih.